qaqa. Vakayagataka e 10 na dola se sivia na kena voli na ivoli ni Rewa ena dua ga na risiti. Se scan-taka na QR code e vakarautaki. Biuta vata na veika e baleti iko, sa rawa ni o oka na yacamu ena veisisivi. Kua ni o qai vakabulai ka levu tale. Vakaitavi mo qaqa nikua. Cava na veisisivi ena ika31 ni Julai. Tiko na ka e lavaki. Vakamoce ena rairai makawa ni nomu vale. Ke o via vakavoutaka se vinakata me vaka na irairai ni vale ni gauna oqo na nomu vale, TBR Warehouse sa tu vakarau me na vukei iko. Mai na top quality PVC boards, WPC ceilings, qai tu na kena veimataqali mo digidigi mai kina. Tiko tale ga na termite kei na waterproof interior materials. Raica na nodratou heavy duty PVC plastic flooring. Qori kece vei TBR Warehouse. Siko yani e Lot 23 Lalita Bindi Street, Vatuwaqa, se siko ena Facebook page ena kena tukutuku matata. Driver, station cava qo? Oqo na Viti FM. Oi, sa rauta. Ni kamica qai katina. Viti FM. E, vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai qori. Ruci Vere, bula vinaka marama tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ena sa dodonumaka toka yani qo na Botiboti. E veitokoni tiko kina ko Punjas ena bogi nikua. Punjas, vinaka vakalevu na vuku ni veitokoni rawa ni ra vakamarautaki tu kina o ira kece na dau vakarorogo tu mai qo ena yau oqo ni bogi kei iko ena Viti FM. E kamica qai kati e. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai qori. Gunu yaqona tiko beka. Ei, Liti Mawi, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ka namaka tiko mai ena loma ni 3 na miniti se 4 na miniti mai oqo, na noda italanoa lasa. E sa na rogovaki mada yani vei keda. Vei kemudou na sema toka mai qori, tamai Josua Valetini. Qai tukuna toka ga vei Roko Tavale, nona italanoa sa na qai vakarau katuvu qo. I Delai Damanu mai Naitasiri, me qai nanumi ga kina qori na sere na vuvale na Watisoni. Dou bula vinaka. Maria Koroi Rokodreu, bula vinaka, bula vinaka. Veinanumi tiko ga yani qori vei Namanu Osea, vakabibi ga la vei Ana. Ena bogi. Ei, bula vinaka, Salita Devi from New Zealand. Thank you for joining Viti FM. Seri Galo, bula vinaka mai na tabacakacaka se na vanua ni veivakadonutaki qori mai Naboro. Vili Mone Naicavu, dou bula, dou bula. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa vaka qo vei keda e 2 na miniti 50 na sekodi me da rogoca kina na italanoa lasa. Ia, tamai Josua Valetini, qai vesuki tavale a seri toka i keri me rogoca nona italanoa. Ei, bula vinaka Vili Mone Naicavu. Vinaka vakalevu Ratu Meli, turaga rua, bula vinaka, ena vuku ni soso yaqona toka qori mai Saru, mai Lautoka. Viamino Olas, bula vinaka. Could you please speak in English so that I can understand too? Okay, we are having our program this afternoon. The name of our program is Na Botiboti, and it's time for us to share jokes and all. And this is a radio station in Fiji. And most of our listeners are listening now from New Zealand, Australia, from Iraq, all Fijians. They're connecting, and this is the time that I share some stories to our listeners. Okay, Tevita Ravai, bula vinaka. Right now, I am just saying hello to all our Fijians listening to our radio station. Gans Kila, bula vinaka. Vei iratou ga na gang ni Alu, Bellarina, Juan, L Teti, bula vinaka. Meli, ei, Meli Labaibure, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina Maria mai Wailoku, bula vinaka. Sere Ana, bula vinaka mai Deladamanu, mai Naitasiri. Emosi Tokaimasi, bula vinaka tau. Caleb Dravu, bula vinaka tau. Rex Racava, bula vinaka vei tinai Lady Rokobati kei tinai Papa. Mai Nakama, mai Savusavu, bula vinaka. Taniela Rainibogi, bula vinaka. Den Vatani, bula vinaka. Salita Devi, proud to be a Fijian, eh? We've got that smile. Ei, Va Bikai Motoriki, bula vinaka, na lewe ni koro mai Lekanai. Savu tale ga qo me nanumi ga kina i vuvale na Lutuciri. Tom Tom Tuisawa, bula vinaka. Mai Votolevu era bula vinaka nikua. Richie Vatuvei, ni bula vinaka mai Melbourne. Ma Visoli, bula vinaka mai vei Ma, mai Natawa, Vaturu, Nadi, mai Nasoso, Nadi, vinaka. Samuela Tokalaulevu, dou bula vinaka mai Hamilton, mai Niusiladi. Lautiki Victoria, bula vinaka tau. Voleka sara mo sa vukica mada na italanoa qo me ona yani vei kemudou mai Vanua Levu. Ia leqa ni talanoa kei tavalequ, e. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia vinaka, eda sa donumaka mai qo na yaua ni Botiboti ena vuku ni veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ena bogi vinaka nikua, vakabula tiko yani qori vei marama tau. Lautiki Victoria, bula vinaka mai Ireland ga ena bogi vinaka nikua ena vuku ni sema tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka. Peni Seniasi, dou bula vinaka mai Lakeba Street ena bogi nikua. E vinaka vakalevu na sema tiko mai Ben. Vakakina vei Mere Raileqe Tuilevuka, dou bula vinaka. Sema tiko yani qori mai Australia. Vakakina vei Pena Cokomata, dou bula vinaka. Vakakina vei Mary Taunioha, bula vinaka. Lautiki Victoria, vakakina vei Samuela Tokalaulevu, dou bula vinaka mai Hamilton, mai New Zealand. Vakakina vei Mavi Soli, dou bula vinaka mai Vaturu, Natawa Vaturu, Nadi, mai Nasoso, vakakina mai Nadi. Richie Vatuvei, dou bula vinaka mai Melbourne. Ena vuku ni veiqaravi tiko, vakakina vei kemuni tale ga na sema tale tu mai qori. Ei, Salita Devi, dou bula vinaka. Eda sa donumaka mai qo na gauna eda dau namaka vakalevu vei keda kece na itokani o ni sema tale toka ga mai ena bogi nikua. So se gauna tiko beka se o draiva tiko ena gauna qo, kevaka o draiva tiko, kakua ga ni wele ena vuku ni talanoa ena talanoataki vei keda. Eda vakakina vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai qori ena vanua ni cakacaka. Kevaka o via dredre ena vanua ga o dabe tu kina, sorova na dredre, baleta qori e dua na bula levu e solia vei keda ena bogi vinaka nikua. Na da vakavinavinaka tiko vei Punjas, rawa ni tokona tiko kina na italanoa lasa vakarautaki tiko mai vei keda ena bogi edaidai. Okay, na noda italanoa lasa ga meu na talanoataka yani vei keda, eda dau vuqa na gauna eda dau nanamaki tu ena nodra dau yaco mai o ira na lewe ni vuvale era dau yaco mai vanua tani, e. Na gauna era dau yaco mai kina, sa dua na ka na noda dau nanamaki tu o keda me ra yaco mai. Ia na gauna era dau mai tiko kina, dau balavu tale na nodra dau mai tiko, dua na macawa se rua na macawa, vakabibi ni qai dau yaco tu na vuku ni soso yaqona, e. Na kena dau yaco tu na soso yaqona qori. Dau so na gauna o ira na cauravou ni vuvale era sa dau soro tale tiko, e sa na dau waraka tu ga na gauna me ra sa dau lesu tale kina o ira na lewe ni vuvale era dau gade mai. Qo e rua na veitacini, rau tavalequ, rua na veitacini qo. Gade mai e dua vei rau, gole mai ena nona igolegole mai vanua tani, ena nona gade mai noda vanua mai tiko vakalekaleka. Era soqoni tiko ena veibogi na vuvale, nona marautaki tiko na tavalequ qo ni sa yaco mai. Ia, sa yaco na gauna me sa na mua lesu tale tiko kina na igolegole, me sa na lesu ki na vanua ni qaravi tavi mai vanua tani. Na gauna ya, me qai vakarau biubiu o ira na wekada lewe ni vuvale me ra dau gole yani ki vanua tani. Sa ra dau, sa laurai sara tu ga na mawe ni nona dau mai tiko. Vakabibi sega ni vei ira na gole mai, vakabibi sara ga vei ira ga na tiko ga se o ira ga na noda ena loma ni noda vuvale. Rau sa veitataunaki sara, dau yaco tu na veitataunaki ena gauna me sa dau gole kina na o ira na wekada era dau yaco mai. E qai nanuma tiko, qai lai yaco qori keri, qai lai dua mai na noqu ka, qai lai dua mai na noqu yaya qo, se dua mai na noqu spray qo. E dau yaco tu so na veitatau vaya, da dau vaqara tale ga E so na gauna sa vei ira na noda lewe ni vuvale ra dau vaqara na gauna donu me ra veidonumaki kina kei ira na varau lako, me ra dau kerea kina. Ke sega, ena kerei e dua na iyaya e tiko vei iko. Kerea mada na nomu, so nomu isulu toka qori, so na dua na jacket qori. Me noqu tu, e? E yaco tu vei keda vakabibi ena noda vanua. Ena nodra dau yaco mai o ira na lewe ni vuvale, o ira na wekada era dau yaco mai vanua tani. Kevaka e li me qai dau ka ni lasa tu ena loma ni vuvale ni ra dau tale tu ga mai, me qai o ira na ganeda, me qai gole tu mai kina o ira na watidra, me ra qai kai valagi, se me ra tamata lolo mai Amerika. E dau ka ni lasa tale tu vei keda ni sega ni rawa ni da lai kerekere. Ni ra dau yaco tu mai, me vaka ni o ira era sega ni kila na vosa vakaviti, era kila ga na vosa vakavalagi. Ia, rau na veitacini qo na gauna rau sa veitataunaki kina, rau na tavalequ qo. Ena gauna rau sa veitataunaki kina. Na levu ni yaqona e cola tu o ka e vakatawa tiko i vale. E sa kerekere o koya vei tacina na nona sa varau gole tu me sa gole lesu ena vuku ni golegole ki vanua tani. E sa qai kerekere o tacina ko tiko mai na koro, dabe toka ga o koya seni tano, se bera ni gole o tacina sa kila o koya. O ira qo ra sa tekivu veitosoyaki qo na nodra sa vaqara i vei na vanua me ra na lai tavaki tacina kina, me sa na lai tukuni vua na nodra itatau. Ia sa qai mani vakalekalekataka ga o koya, bati ni tano ga, qai mani kerekere o tacina vei koya ena gauna ni sa caka tiko kina na gunu yaqona veitalatala. Sa mani kerekere o koya, i taciqu, dua la na kerekere. Me qai dua la mai na kateni ena sivi ni yaqona e cola tu o tacina, nona dabe toka e seni tano, na nona yalodinataka tu na qaravi tacina koya sa varau lako. Qai biuta o koya vei tacina. I taciqu, qo na via kere sava sa via cakava o koya vei tacina. I taciqu, dua ga na kerekere. Qai rawa ni dua mada la mai na kateni airport ena yakavi nikua. Sa biu tu na Woodstock, sa mai kerea tale o koya me dua tale na kateni airport. Ia sa loloma tu yani qori vei tavale Aseli Rokotiwakaya. Me toka mada la o tacimu qori o Nadava me dua na kena iroba. Vei kemuni kece na sema toka mai qori ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka Pena Cokomata. Bula vinaka mai Mere Raileqe Tuilevuka, bula vinaka. Tai Tikoi, bula vinaka, ena loma ni koro e Naivakacau vei tamai Joe, mai Melbourne. Sitiveni Ului Navucu, dou bula vinaka. Vitalina Qiri Naqoro, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Julia Vuki. Bula vinaka Egi and Taito, bula vinaka mai Rotorua, mai Niusiladi. Josi Nasara, dou bula vinaka. Ekari Bolavei, dou bula vinaka. Mai Barotu, e sa i vou mai Ra, vakina vei Arieta Maiden, dou bula vinaka. Bula vinaka Kacaraini Tabuanoka, vakina vei Tiu Lupe Finau, bula vinaka, mai Muaira Naviti Yasawa, me qai nanumi ga vei Lady Marica, e tiko mai Kese. Ko ga o Pepe kei Tiu e Muaira Yasawa. Sala Clement Chan Tung. Love from the island of the, oi. Kacaraini Tabuanoka, dou bula vinaka, sere tarava me qai nanumi tale kina vei Saiba. O Tiri, Tevita, Vili kei Filo. Ei, Bale Veronica Salavou, dou bula vinaka, vata ga na sere vei Di Salu Bex, Samu Loata, qo ga mai Mata Utu, Apia, Samoa. Qo ga o Bale Veroniki Salavou, ena bogi vinaka nikua. Airport ga o iko Lautiki Vikatoria. Ha! Welei. Dou saga tu mada la na gunu yaqona, dou qai via saga tale na via kere sava, qai mani tini tu ya me dua tu na kateni airport. Ei, Mereoni Tuivaga, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina qori vei kemudou na yadra bogi tiko ga qori ena Thames Hospital e Niusiladi. Vitalina Qiri Naqoro, dou bula vinaka, lewe ni koro qori e Togabula, Nadroga, vei nanumi tu ga ni Vitalina Qiri. Nadaiga Noa, bula vinaka, mai nanumi tu ga ni kina qori mai Brisbane. Mai Cairns, vei kemudou na job tiko qori na Rugby Farm. Vata kei vakabibi ga vei Semi Salauca. Keprieli Soronavanua, o cei qai qase, sa sota ga na taciqu, e. Seru Gole Donu, na isau, bula vinaka, Emosi Nauqeuqe Vanua Tavai, bula vinaka. Vinaka Riki mai Viseisei Bypass. Ni bula vinaka George William, bula vinaka mai Natovi. Na Mosi Malo Simon. E, bula vinaka tavale. Na valevu na sema tiko mai, bula ko mai Sauvou Raqili, dou bula vinaka. Kalesi Saumalumu, dou bula vinaka mai Vatubalavu mai Navosa. Peta Maliefo, bula vinaka. Ui. Nanise Dibola, ena bogi vinaka nikua. Kerea na sara tarava qori me qai nanumi ga yani kina na rere vakina. Vei Sikeli Roko Vunicagi, dou bula vinaka, Tai Tikoi, dou bula vinaka, Lomanikoro, ena Veicovatu, Wainibuka, vakabibi ga vei Tubui Varinava. Keprieli Soro Navanua, dou bula vinaka. Mai 37 Gums Pier Road, mai Takanini. E, Maria Koroi Rakodreu, dou bula vinaka, na lewe ni koro sara kece qori mai Waikete. Kava, kava, ei, dou tu mai vei, e? E, Bale Veronika Salavou, dou bula vinaka, loloma tu yani noda vanua Fiji. E, Bale, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo, Boe ni Savuni Turaga. Lewe ni koro kece mai Vorovoro, Saokasa, Tailevu, dou bula vinaka. Tubuna ga qo e Tovata. Ei, Peta Maliefo, dou bula vinaka. Ui, na rosi ni toki. Tai Tikoi, dou bula vinaka, me nanumi mai kina vakatikori, tinai Sapai, na iVakacau. Ei, Peta Maliefo, kere duru ni cina, duru ni cina lawai o. Ei, Josh Wainika, dou bula vinaka. Qo ga i Mana Island Resort, Peceli ga kei Netani, tamai Asaya, dou bula vinaka. Vitalina Qiri Naqodo, dou bula vinaka. Tau kere tiko na sere kei Rai Suqe. Okay, okay. Qai namaka tiko mai vakalekaleka, ena dua na gauna lekaleka me qo ni oti noda itukutuku ni veivoli. E? Nanuma tale tiko ga mo na qai sema tiko mai ena bogi nikua, ena vuku ni noda vakasavuba, da na veinanumi tiko kina. Like taka mai na page ni Viti FM. Hey, to all the listeners out there, if you don't understand iTaukei dialect, so you can just send your dedication to Viti FM. Like our page first and then send your message or dedication through our message column this afternoon. Ei, sere ni bikeni, sere ni bikeni me waqawaqa tu ga. Ia, vakaLomaiviti, au vosa ga vei ira mai Lomaiviti ya. Adi Ane Lagamu, dou bula vinaka, me qai veinanumi tiko ga kina vuvale e Namara, e Naduri, Macuata. Au riri ko vei iko, Peta. Okay, da vakavinavinaka yani vakalevu vei Punjas celebrating 90 years. Ena vu ni kena mai rogovaki tiko vei keda na italanoa ni kere Kateni Airport ena bogi vinaka nikua. Nanise Dibola, ko mai Savau, me qai nanumi ga kina vei Tina Mari vata kei tamai Maria, qo ga ena Rere. Na Duono kei ena Sanaila, loloma kece i Delaikuku, Tailevu, qo ga o tamai Kaveni, i Nadi na Waka, qo Kaveni se yadra tu. Kacaraini Tabuanoka, me qai nanumi ga kina vei Iva Mere, Adi mai Nayavu Nawa kei Lakalaka Fi, Laisa mai Saokasa kei Amani, Maria Lalaqila, da bula vinaka, na sema tale tu ga mai gunu yaqona tiko qori vakaveiwatini, qori ga o Lajonia, vakanuinui tu yani. Bose Saki, dou bula vinaka, nanumi ga o Alfereti kei Roqica, na Radini Tui Viti. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda, vakanuinui vinaka tiko vei Punjas ena vuku ni nona veitokoni ena yau oqo ni Botiboti ena bogi vinaka nikua, qai namaka tale tiko mai ena yau vata oqo ena bogi ni mataka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Waman Lee ena nomuni sema tale toka ga mai ena bogi edaidai, sa da na mai cava toka kina ena wase ni gauna oqo. Me yacova na siga ni mataka, ni moce mada, e.